Lapli, freser pe bat plin lor nou, me Lotover kontigne aport inpe saler kom touzour. Zordi mardi, eski ou pou vinn milioner? Bonswar bann fans ek kamarad Lotover. De tiraz dan enn semenn, vedir de loportinite pou bann zwer zwe aster avek Lotover, peye bank sek dan mardi osi. Big Win mardi, 1 milion roupi minimum ki pe peye bank sek fami. Bon, nou larg tiraz la san tarde, top depar, bonn sans zot tou. Tiraz deroule sou sipervizion bann ofisie GRA, ofisie polis de jeu e bann ofisie Lototech. Vandredi, ena 27 gagnan Big Win ki'nn partaz plis ki 1.5 milion roupi, sakenn al avek plis ki 57 000 roupi. Zoli net. Ou trouv 27 fami respire enn sel kou. Premie boul pre pou sorti, nou dekouver li ansam, li monte. Sa se enn zoli nimero, nimero 13. Sa premie boul la, li kapav fer ou tap plin avek Hot Picks Lotover. Apel sa First Number Drawn. Deziem boul monte, se nimero 20. Me Lotover enn ti miz, ou kapav vinn milioner osi. Oubien ou partaz Big Win ek lazwa avek bann kamarad. Trwaziem boul ki ti bizin zwe zordi, se nimero 8. Zordi, Big Win, 1 milion roupi minimum, me kan personn pa gagn set bon nimero, Lotover peye bank sek, partaze avek bann ki ena sis bon nimero tiraz. Katriem boul, nimero 26. Enn ti konsey, kan ou zwe pou mardi, fini zwe pou vandredi osi avek tiraz miltip. Sinkiem boul, se nimero 17. Bann zwer ki dir zot pa konn Lotover, bann fami, explik zot, samem lotri ki pli fasil ek tamam net. Ala siziem boul, bann kamarad, nimero 6. Avek sis bon nimero, ena boukou parmi zot ki inpasian. Kapav ou tour zordi. Setiem boul, se nimero 12. Ala tou le set bon nimero 296em tiraz lor lekran. Rezilta tiraz mardi 19 out an ord asandan: nimero 6, nimero 8, nimero 12, nimero 13, nimero 17, nimero 20 e nimero 26. Nou Big Win peye bank sek fer ankor nef gran gagnan ki partaz Big Win peye bank sek, 141 432 roupi sakenn, silvouple. Prosin randevou Lotover pou vandredi 22 out avek minimum 1 milion roupi Big Win garanti peye. Ciao, ciao, bonswar.